Aji evening te moi ami khan logot ekdam alag ekta kotha koi kena eke logot pratna kuribole mon jai ase. Etu toh apna eneka ase naki? Bible te bi eneka ase. Moi duijon eneka thakise naki? Etu manu bi eneka thaka ase. To hoile ami khan ki kuribo lage? Te khatam hoi kena ami khan eke logot, etu toh moi thakise toh. Ami bi ena thaka ase. Bible te thaka manu bi ena dukh pai kena, tai bi jaise la koi kena, ami khan tai khan ke bi yaad kuri kena, nichu bi tai khan logot milai kena, eke logot pray kurina, aji rati toh khatam kuribole bishi mon jai ase. Ami khan Paul missionary nisna kunuba ase naki aji yate thaka majo te, biswasi majo te? Kile Paul nisna ase na nai koile mane, kunuba toh kotha pra bi nakoi thakibo, ki ki pra bi nakuri thakibo. Kile Paul missionary toh tai Isor la kotha koi kena berabole mon jai. Aru Isor pra bi tai ke preaching kuri kena atma hara khan bachai dibole karne tai ke etu laga gift talent dise. Hoile bi manu suku chula karne tai ke jail te hali dise, lock up te. Hali dia karne tai paper pen loi kena hodai 1 minute second bi time naphelai kena likhi kena churches te tai uthi kena preaching kura nisna encourage kura etu tai likhi kena kakas te manu ke pothai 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 kena bishi churches ke encourage kura aji etu Bible etu form hoi ja toh pura New Testament half toh Paul pra jail te thaki na likha laga ase de. Kamaram te, nohoile ba kiba alag bhal ghor ekta te computer eneka rakhi kena likha laga nohoi. Jail bitor te thaki kena mon chutu nokuribi de. Manu khan pra tai ke kobole laga la tu tai pra hi manu khan ke eneka likhi kena bishi mon dangor kuri thakishe. Aji homoi te bi Paul nisna kunuba likhi kena manu ke pothai kena tai nija chupchap pra puri kena mon dangor kuribole karne kam kuribole kunuba icha ase na nai? Aru ase naki? Aru kunuba toh Peter nisna ase naki? Peter toh, "Ais, chalibi, moi nokuri thakibo. Iman sal le kam kuribo Isor laga. Isor laga kotha imani kuribo." Nohoile ba bishi bhag, specially Naga laga custom nisna, niyam adat ekta nisna, Jubilee tak hi kuribo. To Jubilee piche te Jisu toh nai. Jubilee ke, Isor ke, heaven ke target kura kun bi nai. Naga manu toh khali Jubilee ke target kura. Lifetime toh muribole mon nai. Hoile bi lifetime rakhibole laga malik kam toh khali Jubilee tak 25, 50 na 75, 100. Hoile bi niche toh 1000 thaki mon jai. Kotha toh etu ase. Peter nisna ase etu toh. Peter bi, "Ai, imani kuribo. Nohoile, aya, etu khan loi kena eneka chamla kuri thaka lab toh, moi toh, moi khushi pra ghurai jabo," koi kena jal loi kena, tai nija laga kheti te, tai nija laga bagan te, tai nija laga nodi te ghurai jaise toh. Na, hoile bi para nai. Isor pra situation pra aru bi tani kena anaise. Tai toh polaise. Moi etu la kissa koi thakibo. Machli tak bi, tai nija khabole tak bi napai kena zero te ghurai jaise toh. "Nahobo," koi kena Jisu log pa piche aru bi wapas ahise. Etu ase. Etu karne kunuba Peter nisna ase naki? Ai, etu time pass aro eneka laga sangsi responsible loi kena thakibole mon nai. I just wanted to run away, give up. Moi rakhi kena alag etu laga society pra, etu laga group pra moi alag thaki kena ami nija khushi pra thakibo mon ase koi kena kunuba ase naki? Isor pra bi etu bi nohoi. Tai ke jaribo napare. Aro Job nisna kunuba ase naki? Aya, iman dukh taklif, iman bikhai, iman bimar pra thaka lab toh muri jua hi bhal ase. Na, mon bitor te muri jua hi bhal ase. Moi murile he ami ki bikha laga pain, bikha, etu tu chari jabo. Moi namura tak tu eneka hi moi tu dukh pai thakibo. Etu pra tai aram hobole moi hi muri jai bhal ase. Eneka chutu mutu bimar, dukh taklif ami khan laga jiban te ekdam manu ke adjust kuribole napara laga bimar, dukh taklif, nija hi dukh pa, etu hua time te apna eneka Job nisna bhabna kuri ase naki? Job ke bi naya jiban aru khushi din dise koiso. Etu ase. Aru kunuba tu Solomon nisna bi ase naki? Apna decision manu ke dibo, manu ke decision dibo, manu ke etu kuribi, ena kuribi, etu tu nohoi, etu tu thik nai, eneka kobole bishi mon jai. Hoile bi apna ke etu koribole dibole napare. Le challenge bishi ahe, eneka ase naki? Hoile bi Solomon tu kineka laga suku chula, kineka laga situation tai ke challenge ahile bi, Solomon tu chupchap hua nai koise. Ki kuribole ase ko, ki kobole ase thik koi kena tai Isor laga kam kurise koise. Etu ase. Aru moi koile tu nahobo, nalobo bula, eneka apna bhabna kuri thakise koile, Solomon ke aji yad ahibo. Tai ke bishi opposition thakise. Hoile bi hosa tu ki ase, tai tu koi kena khara kuri thakise. Aru Jonah nisna kunuba ami khan major te ase naki? Jonah bi tai ke kam lagai dise Isor pra. Hoile bi tate pra polaise tu tai. Etu nisna apna ke lagai dia responsible, apna ke dia laga family, apna ke dia laga society, apna ke dia laga kam nicha laga koile bi etu chari diyo. Etu kuri kena sob manu kha bi nohoi. Manu logote compare kuri kena apna ke dia responsibility pra apna polai jabole apna tayar ase. Ai, ami to nohobo. Moi laga type nohoi. Jonah bi ena koise to, ami laga type nohoi. Moi to milibole naparibo tai logot. Moi to tai logot thakibole naparibo. Eneka ase naki? Apna to Jonah ase koi. Kile Jonah eneka koi kena tai polabole kosis kurise to. Hoile bi Isor pra koa to New Testament te cross pukhi kena he moi laga piche te ahibi. Apna ekla nohoi kena koise to. Etu ase apna laga cross to. Tai ke milibole para nai koile Isor osor te to nahibi koa laga kotha ase to. Tai logot bi mila nai koile moi logot bi nahibi. Kotha tu etu ase. Carry the cross, follow me. Tangpen paya afai de boi kai. Cross pukhi kena moi logot na. Etu cross ke koa laga nohoi. Apna sabse kun ke milibole napare, tai ke milibo paribo lage. Eneka hoi piche te tai bi milai kena Isor logot pray kuribo lage, pratna kuribo lage. O to kintu sabo mon nai. Tai logot to against, tai logot kotha to hi nokobi. Hoile bi, aya Isor, misa, misa ase etu. Dei, Bible pra koise, apna misa ase etu. Kitta bi nohobo. Kile apna Jonah ase, moi to Jonah ase. Apna ke dia responsible, sangsi, hangki yi, konya kotha de. Etu khang pra chari kena apna polai ase koi. Kiman sal polabo? Kiman din polabo? Etu ase. Mosa nisna kunuba ase aji rati? Mosa to, ki kobo na? Moi nabuji ho, moi najane, eneka thakise koise to. Ami to kobo naparibo, ami to jabo naparibo, ami to etu kuribo naparibo, moi to ta na, moi naparibo. Eneka Mosa, aji kun Mosa ase yate aha major te? Hoile bi, Isor pra tai ke age te jai kena lead kuribole dise koise to. Hallelujah. Etu ase. Aro Sarah, Sarah to maiki laga naam ase, Abraham laga maiki. Sarah nisna kunuba ase na nai? Mon dukh he mon dukh, Sarah nisna. Kile tai mon dukh ase koile, tai mon dukh howa bi right ase to. Impossible situation. Manu pra bi, atma pra bi, paribole nahoa laga situation tai ke lagi dise toh. Ai, moi toh janam ghurai napabo la. Moi toh nahobo. Moi etu karne hodai koi thake. Isor laga kotha biswas kuribi. Kiba nohole kiba ekta toh hobo. Mary pra koise toh, ai, moi toh shadi bi hua nai, chukri ase, bacha pabo, bacha paise toh. Sarah pra ki koise? Moi toh expire hoise. Moi toh expire bi hoise, moi toh 90 years par bi hoise. Moi toh nahobo, bacha pabo, bacha paise toh. Hoi na nohoi? Ekta toh shadi bi hua nai. Ekta toh shadi hoi kena expire bi hoise. That means, Isor laga age te expire date nai. Hallelujah. Isor laga age te season nai ho. Khali ami khan pra tat kura lagai ase. Etu karne bishi mon dukh thakise. Etu nisna aji rati ki laga line te koile bi apna mon te bhari hoi kena etu mon dukh toh apna pra hi khatam hobo nisna. Aru etu mon dukh bhal hoise koile alag toh hi nahibo nisna. Ha, ena bhabi ase, mon dukh nokuribi. Ki hoise, hoise, praise the Lord. Aru ahibole laga din te, nutun aha din te toh nutun laga samay, atma, halchal, dimag, kotha, age jabole karne kosis kuribi na. Biswas kurise, hoile bi Isor pra ya sanjale asurit kam kurise toh. Kunuba Samaritan nisna ase, aji rati chutu mutu koile bi nichu ki ki ase, kotha pra, kana pra koile bi, kam pra koile bi, bhal kam kurile eneka ase naki? Kun ke koile bi modot kurile mon jai ho koa, manu na bisaribi. Khara kuribi, dibole shuru kuribi. Apna laga age te kun log pai, tate shuru kuribi. Tate pra he Isor pra cholabo de. Kunuba bishi dukh manu, bishi nathaka manu, eneka kuri bisari nathakibi. Nathaka manu toh sob bi ase toh. Apna bisarise koile moi bi laga laga saman toh moi bi kobo toh. Apna hi modot kurile, tu hi modot kurile, khara kuribi, apna age te kun ase? Apna laga ghor te kam kurile rakha manu ke toh, apna laga ghor te rakha manu ke toh nasai na. Ajikali kunuba Naga manu khan pra koa, nijor laga full time workers khan toh salary dibo napare. Bhutan, Nepal, China, yate khan toh thing pra berai kena, pokor te thunga olai kena, bisna nai, almera nai, fridge nai, ha, sofa nai. Bishi full time worker khan toh etia khabole nai. Salary increase hobole bishi tan. Kandi kena rakho, machine laga kotha kobo. Loi kena ufale, kote ase na jani. Yate tu sukut pani rakhi. Etu karne local machine koi kena, koiler poiler laga toh olop charibi koi na, kunuba kam kura laga bi etu ase. Ami khan samne te shuru kuru lage. Etu ase. Joshua aru Caleb nisna ki laga line te gule bi chakra he olai, fight he kuribole olai, laga lagi hobole he olai. Ek din bi bhal news tu nuhune. Family pra loi kena sob te khobor biya he kunuba receive kuri ase naki? Mon choto nokuribi. Continue fight kuribi. Hoile bi bhal bhabna pra, bhal kotha pra. Ha. Maiki laga ja, bhal hobo. Ho jayega. Jo hota hai, ye achhe ke liye hota hai. Bhal hobo. Eneka koi kena hodai ready kuribi, fight kuribi. Chupchap nakuribi. Hoile bi bhal bhabna pra fight kuribi. Bhal kotha kobi. Dei, kile Joshua aru Caleb duita ena hoi kena Canaan phunchishe koishe. Canaan. Eni nohoi. Fight kuri, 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 kuri kena Canaan phunchishe koishe. Ek din bi tai chupchap hua nai. Kunuba life te eneka laga ase naki? Bhal bhabna, bhal kotha pra apna tai ke kiman bar jitise? Morom pra kiman bar jitise? Tai eneka hoise, ena moi ke kobo lage naki? Tai ena moi ke bhabna kora toh ki hisab? Moi duijon majot te ki? Tai laga choka te jai na bhat khabole, ek din bi bhat khabole laga manu nohoi toh. Eneka tita pra nohoi, Bible pra koa toh. Overcome by good, bhal kotha pra, bhal mili kena, na. Mengko ki kiman ami khan kita pato phak maribo, tai giri kena, tai laga kapra khuli kena moi la muk te mitha khelai de. Sorom bi nai. Pathor pra mari di kena aro ekdam enjoy kena, ena khai mohan. Hoi na nohoi? Ekdam mari dise, giri kena, tai ke thaka mitha aro muk te hali dia ase no. Itu koa ase, Isor pra koa toh. Hallelujah. Itu koa. Itu karne kunuba Joshua, Caleb nisna ase nai? Itu koi ase. Aro Jeremiah nisna kunuba ase na nai aji rati? Aya, moi la bhabna kun ki kobo na koi kena Jeremiah toh eneka hi thakise koise toh. Tai la mon dukh, tai laga bhabna kobi, suru kuribi. Jeremiah bi eneka thaki kena, eneka toh nathakibo ho, moi toh kena khara kurise, tai laga maiki bacha pra suru kuri kena Israel sob ke tai laga mon te ki bhabna kurise, etu share kuri suru hoise koise. Isor pra bishi, bishi etu kam kurise koise. Etu karne kunuba Elijah nisna ase na nai aji rati? Elijah toh kineka jungle te jai kena pathor laga chinda te lokhai jabole mon. Lokha bi lokhaise tai toh. Apna laga dukh taklif, apna laga napongcha, apna laga mon dukh aha time te ghor pra bi polai jai kena, church pra bi polai jai kena thakibole mon jai ase naki? Hoile bi Isor pra koise koise toh Elijah, Elijah, uthibi. Koa time Elijah, aya, moi toh muribole, life khata hobole dibi, pratna kurise koise. Nai, nai, nai. Mangso olop, ata, an, biscuit olop, Syria pra ani kena tai ke dise. Etu khai kena aro bi mission kam kuri thaka time te mura experience nohoi kena chair nisna chui ahi kena tai ke sita heaven te loi jaise koise toh. Hallelujah. Isor laga plan mohan najane. Etu karne apna moi aji rati koa toh apna ki bhabna kuri ase, tate nathakibi. Kam nohobo. Isor ami ki ase? Apna moi ke kot jaga te cholabole mon jai? Eneka hutibi aro khara kuribi de. Elijah ke toh moi ke muribole dibi pratna kura wala toh chui laga seat te bohi kena heaven te sita jai jaise de. Etu ase. Etu karne David aro Miriam nisna hodai gana khai kena dance kuribole mon jai ase naki? Ahibi na, aji rati bi kun bi gana kha nai. Etu toh kun karne rakhi ase? Na special day, printed program te he khabo bhabi ase, etu nohoi. Anytime preaching toh khali dunia te he ase. Sorkar te toh preaching nai, gana he ase de. Worship, etu he ase. Etu karne ami khan Isor ke homoi bhal toh alag nohoi. Itya worship kuribo de. Aro kunuba toh Hannah nisna ase. Apna la mon toh kile iman bukhi kena ase? Bible te koa toh kandibi koise toh. Church te ahi kena tita sab olai kena ekdam hila bi hili awaz tita bi olai kena kandise koise toh. Kanda dibi na, khali hasa ekla de vitamin nohoi de. Kanda dibi na, vitamin ase. Ekdam sob mon dukh phati kena kandi dise koile toh na, handsome beauty bi hoi toh. Hoi na nohoi? Aro skin bi bishi bhal hoi. Etu ase. Khali powder ekla he, powder na, etu ekla nakinibi. Khun mangso thik nai koile powder cream pra kam nohobo. Pimples he olabo. Bia bia he olabo. Kandibole mon ja time te ekdam Isor ke kandi kena kobi, "Hey, Isor, moi tu na kuri do." Ha, bacha kanda nisna. Ha, hasa time te bi eneka, khushi time te hoile control kuri do. Etu karne ami khan Bible te ko do, Hannah nisna kiman mon jokhom hoi kena, kiman mon bikhai kena ahi ase. Ahibi, moi osor kandibi koise do. Isor pra chance di ase to. Oh, Christian manu khan, Isor ke to khali kotha koi kena bla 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 bla, etu pray point, pray kura etu nohoi de. Isor tu na mon ke sai. Koa tu khali Samuel lai ekla ke koa laga nohoi. Mon ke sai meaning apna phati ase to. Prayer point na olai, awaz na olai. Hey, ekdom tak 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 kandi ase to. Korom, korom. Aro pastor para bi misunderstand hoise koise. Kile nisa khai kena acting kuri ase? Itu tak bi pastor la muk te olai kena pastor para Hana ke koise koise to. Nohoi, moi alag ase. Moi la mon dukh toi najane koise. Oh, Christian manu khan. Itu aso. Itu karne ketia ami khan uthibo, ketia ami khan sabo, moi khan laga matlab tu kote ase koile, Isor he ase de. Apna ki condition te ase? Aro aji rati moi pra pura etu manu khan nisna kunuba ase na nai? Tai khan etu kanda, tai khan polai jabole mon hoa, tai khan muri jabole mon hoa, tai khan ekdam kandi kena thakibole mon jo ho ja. Akhiri moi koa etu khan sob tu tai khan napara karne nohoi dei. Tai khan najana pra nohoi. Tai khan takat nathaka pra nohoi. Hoile bi etu sob moi khan ke ase to. Emotional na. Moi khan sob ke ase. Ami khan sob ke weakness napongcha sob ke ase. Moi pra loi kena. Ami khan sob kiba na ekta nohole ekta jaga te bishi kara takat thakibo. Sob ke. Sob te khali weak ena nohoi. Ekta jaga te tai toh alag kara thakibo. Kun pra bi nachita laga thakibo de. Etu thakibo. Aro kunuba jaga te toh ekdam kineka hoile bi JCB pra takhaile bi nohobole laga weakness bi thaki toh, change nohobole. Life te na bisari kena jam de. Etu koa ase, tai khan ke bi etu khan sob thakise toh. Etu ase. Kile? We all are human. Ami khan sob manu ase. Ami khan sob ke limit ase toh. Etu ase. Eneka hi thakibo lage. Eneka hi hobo lage. Kun bi nohobo. Etu karne ami khan sob Isor ke biswas kuri na aro Isor laga morom tu yad kuri kena thakibo. Kile mane Bible te 366 time kotha ekta repeat, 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 366 time likhi kena ase. Tanyam, tau nang fai ngona. Bhoi nakuribi, moi apna logot ase. Do not be afraid, I am with you. Khali itu ikla, bhoi nakuribi, moi apna logot ase. Bhoi nakuribi, moi apna logot ase. Koina 366 time. Genesis pra Revelation. Itu kotha hi repeat kurina 366 time likhi na ase. Sabi to? Aro ek saal te calendar ke saath te kiman din ase? 365 days ase to. Ekta extra bi koi kena ase to. That means every morning, hodai fujur, Isor pra, hodai din, Isor pra, ami khan ke, tanyam, tau nang fai ngo nang. Bhoi nakuribi, moi apna logot ase koa, etu napahoribi de, koi kena. Biswasi manu khan ke, keneka thakile bi, apna kuribi. Isor age te, Isor pra tu etu quality mati ase. Bible te etu khan manu bi eneka thakise de. Etu khan nisna kiman jun ase aji te. Isor pra koa tu, oh, chupai kena, rokai kena narakhibi. Sorom nakuribi, nalokhabi, bhoi nakuribi. Ami apna logot ase.